Nunatsinni toqutsinermut suliat peqqarniinnersaannut ilaasoq eqqartuussivimmi suliarineqarluni Ilulissani ullumi aallartinneqarpoq. Eqqartuussinerlu sisamanngorneq ilanngullugu pissasoq naatsorsuutigineqartoq ullumi aallartinneqarmat siuliatigut saqqummersimanngitsut ilaatigut saqqummiunneqarput. Inuugujoq, ataasinngornermi novembarip 21-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Siullermik ajuusaarutigissavarput kingusinaalaangaatsiarluta aallartinnerput, teknikkikkut unamminartoqalaarami aasiit. Taamaattorli maannakkut Qanorooq aallartinnaanngussavarput, qulequtaasarpulli sammitas aallarniutigissavarput. Tassa nunatsinni piffissami nutaanerusumi toqutsinermut suliat peqqarniinnersaannut ilaasoq eqqartuussivimmi suliarineqarluni Ilulissani ullumi aallartinneqarpoq. Angut ullumikkut 28-nik ukiulik, angummik piffissami pisumi 24-nik ukiulimmik toqutsisutut toqungasullu timaanik assuarnartumik ikkatiginnissimasutut unnerluutigineqartoq pisuunnginnerarpoq. Suliaq Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ullaaq qulingiluanut aallartinneqartussaagaluartoq toqutsisutut pasineqartup illersuisua Finn Manilip qulip qeqqata missaani aatsaat tikissammat eqqartuussineq qulinngoriartortoq aallartinneqarpoq. Sisamanngorpallu ilanngullugu suliarineqartussatut ullulerneqarnikuulluni. Inuup timaata ilaanik eqqakkanik ikuallaavimmi Ilulissani siorna oktobari aallartittoq nassaartoqareersorlu peqqarniitsumik toqutsinermut suliaq aallartippoq. Inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu 28-nik ukiulik toqutsisimasutut toqusullu timaanik assuarnartumik ikatiginnissimasutut pasineqarluni tigummigallarneqalerpoq. Eqqartuussinerullu ulluni sisamani suliarineqartussatut piffissalerneqartup ulluani siullermi eqqakkanut ikuallaavimmi inuup timaata ilaanut nassaarineqartunut atatillugu immikkuugaluttut unnerluussisussaatitaasup Maruta Tajaharanip saqqummiuppai. Altså, vi har taget, som jeg nævnte, den første del af dokumentationen. Uppernarsaatit siulliit saqqummiuppagut, ilisimannittullu aqagu nassuiaateqassapput. Taava pingasunngorpat uppernarsaatit kingulliit saqqummiunneqassapput. Taamaattumik piffissaliussamut malinnaalluarpugut. Vi er forholdsvis godt med i forhold til tidsplanen. Suleqaterpullu Nukaakatsup Petersen eqqartuussinermi malinnaasoq toqqaannartumik maanna Ilulissanut attaveqarfigaarput. Nukaaka, ullumi eqqartuussinerup ulluani siullermi suunukua saqqummiunneqartut? Aap, tassa soorlu oqaatigineqareersoq tassa unnerluussisussaatitaasup ikuallaavimmi nassaarineqartut ullumi siullermeerneqarnerani tassa saqqummiunneqarput. Tassani saqqummiunneqarnerini inuup niua oktobarip aappaanni siullertut nassaarineqarsimasoq paasinarsivoq. Taassuma kingorna savit arlariit toqutsinermi agguinermilu atorneqarsimasinnaasut nassaarineqarsimasut aamma saqqummiullugit. Kingornalu aamma inuup timaata ilaanik nassaartoqaqqissimasoq paasinarsivoq. Angut 28-nik ukiulik toqutsisimasutut unnerluutigineqartoq piffissami killiligaanngitsumi tigummineqassasoq unnerluussisussaatitaatut assut piumasaraat. 28-nik ukiulik unnerluussummut qanoq qisuariarpa? Aap, siullertut tassa oqaatigisinnaavara ima pasineqartoq toqutsisutut inuullu timaanik assuarnartumik ikkatiginnissimasutut pasineqarnermini pisuutinnginnerarpoq. Tassanilu eqqartuussivimmi issianermini aamma oqaaseqaavinngilaq. Tassunga tunngatillugu illersuisua Finn Meinel aperinikuuarput sooq oqaaseqarusunninnersoq, taannalu tunngavilersornagu akineqanngilagut, taamaattumillu aamma unnerluussisussaatitaasoq kisiat KNR-iminngaanniit apersornissaanut pissarsiarivarput. Nukaaka, toqutsisutut unnerluutigineqartoq toqutaasorlu imminut ilisarisimasarisimappat? Aap, tassa eqqartuussinerup ulluani siullermi tassa saqqummiunneqartut ilagaat toqutsisutut pasineqartoq toqutaasorlu tassa siorna september 28-ani immiaaqqarsiniaqatigiissimasut videoliani misissorneqartuni aamma tassa taanna takuneqarsimammat. Nukaaka eqqartuussineq tassa ulluni sisamani piffissalerneqarsimavoq eqqartuussineq ingerlanneqassasoq. Aqagu nanginneqassalluni. Taava susoqassava? Aqagu eqqartuussinermi tassa isiginnittuusimasut qulit apersorneqarumaarput. Tassa taakkunanilu pingasut Danmarkiminngaanniit videoliut atorlugu apersorneqarumaarlutik. Uungalu eqqartuussivimmi suliamut tunngatillugu nittartakkatsinni knr.gl-imi sukumiinerusumik atuartoqarsinnaasoq erseqqissaatigiinnarusuppara. Nukaaka Tobiassenimut qujavugut, taavalu maannakkut nutaarsiassat naatsut sammisaqarfigissavagut. Air Greenlandimi sulisut juullip nalaani sulimajunnaatarsinnaaneranut tunngasoq siulliullugu takusaqarfigissavarput. Air Greenlandimut ilaallutik juullisioriartussat ukiortaarsioriartussalluunniit angalanissaat nalorninarsisinnaavoq. Timmisartortitseqatigiinnimi SAK-isut Air Greenlandimik isumaqatigiinniarnertik naapeqatigiiffiunngereersorlu timmisartumi sulisut kattuffiat FPU aqqutigalugu suliumajunnaarnissamik aarlerisaaripput. Ukiuni marlunni kingullerni angalasut corona pissutigalugu juullisioriarnerinik kalluarneqangaatsiareersullu FPU-miit suliumajunnaartoqarnissaanik aappassaanik nalunaarut juullisiorianik angallassinitta nalaani takkuteqatarsinnaavoq, tamannalu ajuusaarutigeqaara. Air Greenlandimi pisortaaneq Jakob Nieder Sørensen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq imalu nangilluni: Isumaqatigiissuteqarnissarput taamaalillutalu akerleriilinnginnissarput soorunami neriuutigaara. Campus Kujallermi siulersuisut ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmut Campus Kujalliup missingersuutinik qaangiineranut atatillugu ataatsimiinnerni arlalinni 2017-imili ilisimatitsisimapput. Ukiut tamaasa missingersuutinik malinnissinnaanata paasigaangatsigu ilisimatitsissutigisarparput. Taamaammat tassuuna naalakkersuisoqarfimmut nalunaarutiginnittarpugut. Campus Kujallermi siulersuisut siulittaasuat Carsten Lyberth Clausen KNR-imut taama oqarpoq. Kukkunersiuisut ataatsimiititaliaannik isumaliutissiissuteqartoqarnerata kingunerigatsigu Demokraatit, Atassut Nalerarlu ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisumut Peter Olsenimut tatiginnikkunnaarlutik marlunngornermi unnukkut oqaaseqarput. Tatiginninnginnermilli taasititsinissaq amerlanerussuteqartut pinngitsoortippaat. Nissiaqqat ukua suiaaqatiminnoortorpalaartut kalaalerpaluttullu Facebookimi nuanninngitsunik arlalinnit oqaaseqarfigineqarput. Danmarkimi LGBT plusimik suliniut Kalaallit Nunaanni LGBT plusitut inuusut pitsaanerusumik atugassaqalernissaannik suliaqartumut Greenland Plusimut aningaasalerusutaanik nutaarsiassaq takkummat qisuariaatit takkupput. Tamannali Brian Kjær Kapkanip Regnbuekravlenisser af Sebastian Sølvbergimi suliassanik isumaginnittup tupaallaatiginngilaa, pissutsillu taamaanerannut ilisimasaqannginneq pissutaaneqarlugu. Inuit ilisimasaqarfiginngisatik arlalitsigut narrujummissutigisaraat isumaqarpunga, ilaasalu allaanerusut oqqassaarutitut isigisarpaat. Paasisinnaanngikkunikku isumaqartarput allaanerunitsinnik oqarsinnaatitaallutik. Tamanna Kalaallit Nunaanniinnaq pineq ajorpoq, nunarsuaq tamakkerlugu pisarpoq. Brian Kjær Kapkan taama oqarpoq. Una assitaartassap aappaagumut aningaasanut inatsisissanut siunnersuut partiit tamarmiullutik atsioqatigiissutigaat. Inatsisartuni ullumi inaarutaasumik akuersiutigineqarpoq. Taamaalilluni 2023-mi nunatta karsiani aningaasat sumut atorneqassanersut inissippoq. Partiillu aningaasanut inatsisimmi angusaasaminnit assigiinngitsunik pingaarnerpaatitaqarput. 2023 aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ilusilerikkamisut iluseqartillugu maanna akuerineqarpoq. Qujanaq. Partiillu aningaasanut inatsimut akuerseqataasut aningaasanut inatsisip isumaqatigiissutiginerani angusarisaminni suna pingaartinnerpaaneraat apeqqutigigatsinni ima tunngavilersuipput. Inuusuttut tassaapput nunatta siunissai. Meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlariaqqinngitsoortartut ukiorpassuarni sammigaluarparput sukannernerusumik sukaterissuup suleriaatsinik pinngitsoornata ilinniarfeqalernissaat, suliffeqalernissaat, taanna qulakkeertariaqarparput, taamaalillutik inuiaqatigiinni peqataasutut, suleqataasutut inissiniassammata. Tulluusimaarutigiuaannarparput nunatsinni. Siumumiillu nunatsinni utoqqaat atugaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat pingaarnertut taavaat. Utoqqalinersialinnut pitsaasunik pilersitsisinnaanerup toqqammavissikkiartornerata attannera taanna uagutsinnut pitsaanerpaavoq. Naleqqamiillu peqqinnissaqarfiup pitsaanerulernissaanut aningaasaliinerit pingaarnertut taarusukkaat gruppimi siulittaasup oqaatigaa. Tassa nunarput tamaat ataatsimik isigalugu ineriartorneq aallartinnera angusaq angisoorujussuaq aamma peqqinnissaqarfik ilanngullugu pitsaanerusumik alloriarfiunissaa taakku ataasiinnaq taaqqusaagatsigu taakku pingaarnertut taasinnaavakka. Siorna aningaasanik inatsimmi isumaqatigiissummi peqataavugut maannalu aamma. Demokraatiniillu aappaagumut aningaasanut inatsimmi pingaarnertut angusimasartik pillugu siulittaasuat ima oqarpoq. Eqqaarusutaara unaavoq akitsuutinik piiaanermut siunniussarput, iluatsipparput aningaasanik inatsimmi. Inuuniarneq akikinnerulernissaa nunatsinni aqqutissiuupparput. Taanna nuannaarutigaarput. Angusaqaqatigiinneq una imaannaanngitsuuvoq. Atassutillu siulittaasuata aappaagummut aningaasanut inatsimmi angusatik pingaarnerit ima KNR-imut oqaatigai. Ataatsimut isigissagaanni angusarisarput tassaavoq ukua Tiliumut tunngasoq taamanna taaneqarsinnaavoq. Qaffaavigineqarneri taavalu toqusut timaasa angerlaanneranut taanna akilerneqartalernissaat angusaangisuutut isigivagut uagut Atassumminngaanniit. 2023-mut aningaasanut inatsisip akuersissutigineqarnera aammaarluni kinguaattoorfiuvoq ukioq mannalu ullut arfinillit kinguaattoorfiulluni. Tassami Inatsisartut inatsisaa nummer 26 malillugu kingusinnerpaamik novembarip ulluisa 15-ianni inaarutaasumik akuersissuteqarnissaq malittarisassaavoq. Nunanit allanit, tassa Indonesiamiit, Coloradomiit, Ukrainemiillu nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Upaya evakuasi. Indonesiami qeqertat annersaanni Javami nuna sajummat inuit ikinnerpaamik 162 ajunaartut Ritzau allappoq. Inuillu 700 missaanniittut ikiligaasut nutaarsiassaqartitsivik AP aamma allappoq. Illoqarfiup Cianjurip eqqaani nuna sajummat Richterip uuttuutaa naapertorlugu 5,6-itut sakkortutigivoq. Nunap sajunnera sakkortunerpaajunngikkaluartoq aseruatsiternerit annertusimapput. Ajunaartut ikiligaasullu amerlanersaat illut uppikaatitertut akornanni ajoqusersimasut Cianjurip allaffeqarfiani pisortaq Herman Suherman oqarpoq. Napparsimmavimmi ataatsimi inuit 20 ajunaarsimasut aamma nalunaarutigaa. Illoqarfik Cianjur Indonesiami illoqarfiit pingaarnersaannit Jakartamit 100 kilometerisut ungasitsigisumiippoq. Amerikami naalagaaffimmi Coloradomi imerniartarfimmi arfininngornermi unnukkut aallaasersortoqarmat inuit tallimat toqutaapput 18-illu ikiligaallutik. Aallaasersorneq maani illoqarfimmi Colorado Springsimi imerniartarfimmi Club Q-mi pivoq. Imerniartarfik LGBT plusinit soorlu suiaaqatiminoortunit ornigarneqarnerusarpoq. Angut 22-nik ukiulik imerniartarfimmut iserniariarluni kikkunnut tamanut aallaasersorluni aallartissimavoq. Aallaasersortorlu inunnit marlunnit unitsinneqartoq politiit oqarput. Aallaasersortup inunnit marlunnit unitsinneqarnera sapiitsuliornertut illoqarfiup Colorado Springsip borgmesteriata John Suthersip nalilerpaa. Aallaasersortoqarneranut atatillugu angut 22-nik ukiulik politiinit tigusarineqarpoq. Saassussinerlu uumissuinermik tunngaveqarnersoq maanna misissorneqassasoq BBC allappoq. Ukrainemi Zaporizhzhiami atomi atorlugu nukissiorfiup eqqaani sapaatip akunnerata naanerani arlaleriarluni qaartartumeerisoqarnerata kingorna nukissiorfik misissorneqartussanngorpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit atomip nukinganik atuinermik nakkutilliisitaat IAEA taama paasissutissiipput. Arfininngornermi unnukkut arfininngornersoq arlaleriarluni qaartitsisoqartoq IAEA-mit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Sapaammi aamma minutsit 40 ingerlaneranni 12 sinnerlugit qaartitsisoqarpoq. ilungersunarsinnaasorujussuarmik atomimik ajunaarnersuaqanngimmat iluatsitseqqippugut. Immaqa tulliani taama iluatsitsiginavianngilagut, IAEA-p qullersaa Rafael Grossi taama oqarpoq. Nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissivik MIO UNICEF-ip ukiumoortumik nersornaasiuttaanik nersornaasarneqarpoq. MIO-p nunatsinni meeqqat atugaat pisinnaatitaaffiilu pillugit ukiorpassuarni paasitsiniaalluni suliniuteqartarsimanini pissutigalugu nersornaasarneqarpoq. UNICEF-imiit nersornaat meeqqat illersuisuanut tupaallatsitsilluni ippassaq tunniunneqarpoq. UNICEF Danmarkip siulersuisuisa Danmarkimi imaluunniit nunani tamalaani meeqqanut immikkut ittumik ukiuni arlalinni iliuuseqarsimasumut inummut, kattuffimmut imaluunniit suliffeqarfimmut nersornaat ukiut tamaasa tunniuttarpaat. Nersornaallu MIO-mut ukioq manna tunniunneqarpoq. Danmarkimi UNICEF-ip siulersuisuini siulittaasoq Jesper Lok tusagassiorfinnut nalunaarummi ilaatigut ima issuarneqarpoq. MIO meerarpassuarnut inuusuttorpassuarnullu pitsaasumik iliuuseqartarsimavoq. Meeqqat oqaatigiumasaannik avammut oqaaseqartarpoq. Meeqqallu nipaat inersimasut nipaattulli pingaartigisoq ersarissartarlugu. Taamaattumik nersorniarneqarnissaat pissusissamisoorpoq, Jesper Lok taama oqarpoq. MIO-llu nersornaaserneqarnera pillugu UNICEF Danmarkimi qullersaq ima oqarpoq. I år har bestyrelsen valgt, at prisen skal gå til jer i MIO. De har valgt MIO for Nersornaat MIO-mut ukioq manna tunniunneqassasoq siulersuisut aalajangerpaat. MIO toqqarpaat naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanut aamma Kalaallit Nunaanni meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu qasusuillutik suliaqarnerat tunngavigalugu. Aviaja Egede Lynge 2015-imili meeqqat illersuisuattut sulilerpoq. Taassumalu nersornaat nuannaarutigalugu tulluusimaarutigalugulu oqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Noomi Paap 21 takutissinnaasagut. KNR-ip aallakaatittagai nutaarsiassallu allat KNR-ikkut, knr.gl-ikkut takuneqarsinnaallutillu atuarneqarsinnaapput. Silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisi torlu.